Здороволоруҥ! Бу ханна кэлэн турар дии саныыр буоллахха, бу тутуу якытылар цехтарыгар кэлэн турабын. Бу кинилэр производстволаахтар манна каркасно-щитовой панеллэри оҥороллор. Билигин любой дьиэ арааһын оҥороллор. Даже билигин хэп кинилэргэ специальная акция буолла. Билигин хайын буолла. Ыһыахтарбыт чугаһаатылар хэп. Онно билигин хэп балаҕан быһыылаах хэп летний домик оҥотторуоххутун хэп. Если что ким эрэ түһүлгэтигэр наада буоллаҕына либо ханаан көрүй даачаҕар кэлэҕин эп айын эп оны өбүгэлэриҥ дьиэлэрин баар буолла өбүгэлэриҥ дьиэлэр балаҕан курдук быһыылаах дьиэҕэ үчүгэй аһатык тиэн сынньанарыҥ да үчүгэй ба даже күүс сэниэ ыларга ыларга да үчүгэй ба. Дьэ, бу балаҕаммытыгар эттэххэ 800 алта да алталаах. Биһиги спокойно ону эһиэхэ илдьэммит любой участоккытыгар баран туруоран биэрэбит. Уонна онно барыта ис отделката даже түннүгэ барыта, муостата барыта киирэн турар. Муостата хаптаһын, иһин истиэнэтэ вагонкалар уонна плюс евро окна. Успевайте заказать. Чэ мэһэйдээмэҥ да, балаҕаҥҥытын оҥороххун.